Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 2 akan menampilkan video tentang batuk dan juga sukar bernafas pada anak dengan diagnosa pneumonia. Dan perkenalkan, saya Deswida Frika. Saya El Bambang Widianto. Saya Dewi Triani. Saya Deswita Sari. Saya Eka Putri Dewi. Ini sininya duduk lebih dahulu Ibu. Dan bisa saya bantu. Iya, ini anak saya batuk-batuk sama sesak nafas, susah nafas gitu loh, sus. Iya, saya akan tidurkan di bed terlebih dahulu Oh, iya. ya Bu. Saya antarkan. Iya. Saya tinggal terlebih dahulu ya Bu. Saya akan memanggilkan perawat yang akan memeriksa anak Ibu. Iya, sus. Selamat pagi, Ibu. Oh iya, pagi, sus. Apakah benar ini dengan Adik Eri? Iya, Apa yang dikeluhkan Adik Eri? ini batuk-batuk sama kalau nafas itu susah, sus. Sudah berapa hari? Sudah 2 hari. Oh baik, nanti saya akan melakukan pemeriksaan selanjutnya ya Ibu. Jika tidak ada klasifikasi yang berat, saya akan hanya memberikan amoxicillin 2 kali sehari. Tapi jika ada klasifikasi yang berat, mungkin saya akan melakukan tindakan yang lainnya Ibu. Apakah Ibu bersedia dengan tindakan yang saya berikan? Iya, sus. Baik, saya akan memeriksa Adik Eri terlebih dahulu ya Bu. Tapi sebelumnya saya akan menyiapkan alat terlebih dahulu. Iya, sus. Baik, permisi ya Ibu. Permisi ya Ibu, saya akan melakukan pemeriksaan kepada adik. Permisi adik. Baik Ibu, setelah saya melakukan pemeriksaan, ternyata adik Eri ini batuk dan juga sulit bernafasnya dikarenakan ada sekret atau lendir Ibu di saluran pernafasannya. Di sini saya akan melakukan terapi nebulizer untuk adik Eri yang tujuannya untuk menghilangkan sekret atau lendir di dalam saluran pernafasan adik Eri. Apakah Ibu bersedia? Iya, pasti. Sebentar saya akan menyiapkan alatnya terlebih dahulu ya Bu. Permisi ya, Dek. Minta tolong Ibu, ada anaknya. Permisi ya, Dek, saya bersihkan terlebih dahulu.
Baik Ibu, tindakan yang saya lakukan telah selesai. Apabila adik Erik tetap batuk dan juga sulit bernafas, saya akan memberikan terapi nebulizer kembali 4 jam yang akan datang sampai adik Erik bernafas normal kembali. Baik Ibu, saya kembali terlebih dahulu ke ruangan rawat. Jika ada kepentingan, Ibu bisa mencet bel di sebelah itu ya Bu. Saya izin pamit undur diri. Apakah ada yang ditanyakan? Ya? Baik, saya kembali dulu ya Bu. Semoga cepat sembuh. Terima kasih.